Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonsoir Bernard. Bonsoir. Bonjour. La, dousman, té, mi profit tou la pou fé in ti omaz a mon ami Paulet ki travay la Cinor. Sé in ami, toultan nou té ansanm. Ouais. Zordi nou la antann son désé. Donk, Paulet, bin, repoz an pé, nou oubli aou zamé. Nou pans aou, nou pans aou toultan. É bin, sé konmsa. Donk, à bientôt. Voilà. Quoi ? Hein. É ou koné ke sur Kanal Austral, on peut faire des hommages aussi maintenant à nos chers disparus. Ah bon ? Hein, zot i anvoy à une adresse mail, hein, de Kanal Austral, hein, ouais, é pi apré, zot i anvoy une dizaine de photos, avec une petite musique ke zot i èm bien, un petit texte de ce que zot i èmré écrire, hein, dessus. Hein, des mots, hein, des gros mots. É pi, pandan 1 minute et demie ou 2 minutes, tout la semèn, nou difiz pou zot in omaz a zot shèr disparu. Parske pou moin, sété kèlkin bien, sé li té fé tout moun, kom i fé diné dansant, sé li té fé tout le bann zafèr. Ah, sété kèlkin formidab. Ok. Super, super. É in ti kouraz a tout sé zami a koté, ki toultan avèk li, la fami sirtou. Ouais, ouais. Bin, mon kondoléans a tout la fami. Dakor. Hein ? Hein ? Alor, Bernard, kosa ou sa fé zordi la ? Ah, moin, mi fé bouyi dolo, mi mèt sosis dedan pou Toto. Sosis ou zandouyèt ? Zandouyèt. Zandouyèt, hein, ouais, sé zandouyèt. É pi apré, nou na dot pèrsone laba, dot pèrsone ki sa fé dot shoz, mi koné pa. In ti rougay, in ti sos kamaron, ouais. Voilà. Hein, sos krevèt, sos kamaron, hein. Ouais. Lé bon, sos krevèt. Alé, voilà, alor. Lé bon. Koman sa va, Toto ? Sa va, sa va. Mèrsi d'èt venu. Ah, bin, kan ou la invité, ou vien. Ah, kan ou la invité, ou lé pa invité ou isi, ou koné ? Oui, koné pa, moin. Non, parske, ah, ou, pa bezoin fé l'invitasion, ou lé la toultan avèk nou, hein, l'ékip de la télé. Bernard, Toto. Ah, nou la u dé nouvèl de Calix. Li sera la vandredi. Ah, bin, hein, 3 semèn an Frans pou le foot, bien sûr. Hein, donk, li sera la bientôt. Hein, bon, bin, mi lès aou alé fé out machin. Zandouyèt ou la, non ? Sé sa, sa ? Ti, bin, Bernard, mèt in pé dolo o fé tout de suit parske, non, non, mé sété parske, ou koné koi, le fé lé antrinn gaspiyé. Bin, ou koné, bril de boi pou rien. Konpran ? Bin, lé bon alor, hein ? É bin, la fini. É débrouy azot, sa ti vé. An tou ka, hein, banna sa fé a koté in ti rougay kamaron. Bon, alé oir azot. Kevin, koman sa va ? Ah, mé lé toujour la mèm, ou non ? Lé bien. Atann, mi tourn in pé plis par isi. Voilà, la, lé méyèr, la limièr. Hein ? Alor, konmsa, ou sa va fé la kuizine ? Bin non, moin, mi kuizine pa, moin, ni pou prézant mon morso, banna i kuizine. Atann, alé oir azot in instan. Ou prézant out morso. Bin, mon nouvo klip i vien de sortir, la. Ah, koman i apèl ? Lès amoin. Lès amoin. Lès aou koman ? Lès amoin, lès amoin trankil. Lès aou trankil. Bin, nou la toujour bezoin in ti pé de trankilité, hein ? Oui, koté. Mé sa, sé pa mon zistoir, ma rakont aou talèr. Ou rakont amoin talèr kan nou fé l'interview ansanm, dakor ? Lé bon, ok, lé bon, pa de problèm. Lé bon, mé sa, ouais, in ti kou, na ti kaf té la. Na ti kaf, na mon madam, Cindy, é na mon bopèr, Ti Jak. Ti Jak. Voilà. Donk, isi, néna ti kaf, Ti Jak. Ti kaf, Ti Jak, oui. Ti kaf, Ti Jak. Mé oir Cindy dabor. Cindy, koman sa va ? Sa va, é ou ? Sa va, sa va. Alor, dèk ou la arivé, la mèt aou dann zépis. Mi di aou. Hein, mé kosa la arivé donk ? La di, na pa le tan d'asiz isi, la. La pa le tan d'asiz isi. Non. Sé vré, moin la di konmsa, la pa tro le tan d'asiz isi. Sa, sé moin la di sa, hein. É la, répété. La, i falé tout le moun i koné kosa moin la di. Ah, bin, falé pa dir amoin. Ah. Lé bon, alor. Donk, nou lé la isi, ti kaf. Bonjour. Koman sa va, ti kaf ? Ékout, bin, moin lé bien, trankilman, moin lé kontan, bin, néna in ti tourn basin la boush anlèr. Hein. Épi moin lé kontan, donn in ti koudmin osi, mèt la, donn la pat, ékout, plis dé troi ti kou lay, in ti aswar, in ti zistoir pou nou manzé ant nou. Ouais. É sirtou, bin, moin, ni osi, bin, avèk Kevin, mi koum fé azot in koukou. Talèr, nou va pran in ti pé sak nou doi fèr. Talèr, nou va shant in ti morso osi. Shant in ti pé, épi nou va avèk in ti pé lé zistoir gayar, ti kaf, ti kaf, mon frèr. Voilà, sa sé Ti kaf, mon frèr, sé le tit de mon frèr. Li lé désédé, donk, Talèr nou gard sa, talèr nou gard sa. Lé bon, alor. É sirtou, bin, mèrsi bien, mèrsi pou tout. Lé bon, néna Ti Kaf, apré néna Ti Zak. Néna Ti Zak, néna Ti Zak boukané. Néna Ti Zak, Ti Zak boukané. Parske Ti Zak, in, aou sé le papa de Cindy. Voilà, in, i paré ke sé ou sa kuiziné pou nou osi talèr. Voilà, in, ou sa kuizine in ti koi ? In kari kamaron. In kari kamaron, fason le sud de La Réunion. Voilà. In, mi koné pa si lé parèy ke le nor, parèy ke l'èst, parèy ke l'ouès. Mi koné pa, mi koné pa, sa i fé, sa i fé le bon, an tou ka, néna in nafèr i mèt dedan, sé lay èk zoignon, in, parske la, nou voi, zot lé avèk lay, zoignon, la, in, sa i mèt dedan, sa, in. Lay, piman, zoignon. In, lé bon, la, ou fine dékonzèl out kamaron tout. Cindy, lé bon, dékonzèl tout. Ah, dakor, alor, lé bon. In, lé bon. Pa de problèm. Bin, sra akonpagné avèk in ti rougay zandouyèt ke soi Toto, soi Bernard. Bin, la, atann, batay pou gardé kisa sa fé, in. Donk, la, fo pa désidé. Épi, kom néna kèlk pèrsone se soir ke nou resoi, Malo, par égzanp, in, Christian osi, oubien Christelle, ma fiy osi, ki se soir ne manz pa, parske se soir toultan i manz pa pork. É donk, la fé in ti poulé pou zot a koté. Voilà. Donk, nou va bien voir sa. Kamaron, kamaron, i manz kamaron. Ouais, pétèt osi i manz kamaron. Bin, mé nou néna kèlkin ki vien se soir, li manz ni poison, ni kamaron, ni viann. Ay, ay, ay. Non, li lé an karèm. Bin, ah, sa kari pa shoushou, sa kari pa shoushou, sa kari. Jasmine, Jasmine. Sa kari pa shoushou. Jasmine le soir é Jérôme la journé. Na poin brèd shoushou, sa kari pa shoushou. Bin, na poin brèd shoushou. Oui, ou la vi le pri brèd shoushou. In, brèd shoushou, pourtan, la pa gingn la guèr, li. Ah, sa va, sa va, konpran in pé, bon. In, zordi, ma ashté in poulé. In, in poulé, in poulé, in, talèr ma montr azot. Moin shèr k'in kilo tomat. Oui. Tomat lé shèr an se moman, ma pèy 6 éro, moin. La, 6 éro, ma pèy 7,50 éro le kilo. Ouais, ouais, ouais. La. In, la proshèn foi, la proshèn foi, ma pran in kari shoushou pou mon tan. Bin, lé bon, alor, ok. In, é profit, amenn le shoushou osi avèk. Bin, non, mé, ah, mé sa zépine, sa zépine. In ? San zépine, avèk zépine. Ah, mi èm avèk zépine, moin. Ah bon ? Bin, lé pli gayar. Bin, lé bon, alor. Ok, mi lès azot, alor. Lé bon, pa de problèm, alor. Bon, bin, Kevin, nou artrouv talèr, alor. Yes, sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon ? Yes. Ousa la aprann sa, ou sé la ke sé bon, la ? David, sa, David Louisin. In ti koukou ali. In ti koukou a David Louisin. Fé pa, la fé pèr aou ? Non, sa glason, kan i tonm dan la mashine, la glason, lot koté laba, i fé dézord. Proshèn foi, prévien amoin. Oui, lé bon, ma prévien aou. Ou madam la pèr glason kan i tonm. La pèr, la pèr. Ouais, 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 ouais. Sa la pèr bonpé de shoz, sa. Non, mé in glason, pa rien galé, sa, ou trap in, ou anvoy in moun, la fé mal, sa. La, mintnan, mi koz plis ke dabitid ankor. Alor, ou koz plis ke dabitid. La di ou la pèr tout zafèr. Pa vré. Non, pa vré, pa vré, pa vré, pa vré, lé bon. Lé bon, la, ah, ou arèt kozé, in, mi di, lé bon, mi arèt kozé, lé bon. Madam la, lé bon, apré, nou gingn bèz, moin. Apré, gingn bèz, moin. Lé bon, oui. É la, Cindy i ri. Mi koné pourtan. Mé défoi, bin, moin lé gayar, ant nou, bin, moin lé gayar. Bin, moin lé gayar. Lé bon, é pa bezoin rakont amoin tout, bin, ah, lé bon. Kevin, mi sava, moin. Lé bon, lé bon, in. La, lé bon, la, alor. Alor, dé koulèr, ah, ou la mèt aou ti kaf. Oui, oui. Ah, zoignon. Amoin zoignon, amoin zoignon. É aou, ti Zak. Amoin lay, amoin lay. Aou lay. Zak. Mé akoz ou koup lay konmsa ? Ah, la, poukosa ou koup la ? Ah, ou koup konmsa mèm, ou ? Bin, toultan, toultan, parèy. Ah, donk ou pil pa, ou alor ? Ah non, mé, anfin, mi pil in pé. In. É apré, mi vé dir, oh, mi mèt in pé an morso. Ah, la, ma vi ou koup lé ti morso par ti morso dedan, la. Morso dedan, bin. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. É lay, lé bon pou la santé, sa ? Ah oui, par lou, par lou. Ah, ou sé in, bon, pa in gran malad, mé dizon ke ou dializ, ou. Oui, dializ, oui, dializ. Troi foi par semèn. Troi foi par semèn. Dopi 5 an. Dopi 5 an, ouais. Fine abitié mintnan. Ah oui, mé fine abitié, bonpé afèr, bin. I fé mal pa. Non, sé le métié, sé le métié, konm i di, mé konm in moun i travay, konm in moun i travay. Konbien d'zèr, konmsa ? 4 zèr d'tan par jour, 4 zèr d'tan par, troi foi par semèn. Troi foi par semèn, sé bon, 12 zèr d'tan par semèn. Ah ouais, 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 dakor, dakor. Konm i di, mintnan, i fé abitié avèk. É la, le dializ, i anlèv tout san. I armèt, i, machin, i tir le... I tir le san, i pas dan in mashine, i nétoy le san. I nétoy le san, é apré, i armèt ali, mèm shoz. Si na dolo dedan, i tir dolo, é... Ah ouais, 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 ouais. Lé konpliké, lé konpliké, la. Ah, sé in problèm de rin. Ah oui, oui, pou lé rin, lé rin. Koman ou la koni k'ou lavé in problèm de rin konmsa ? Ba, koman pa, i di, OK, ma tonbé. La tonbé ? Ah oui, té moin, sa, mé, ba, si moin tonm dan mon travay, tout, ouais, moin mor. Ah oui, d'apré, si ma ariv lopital, apépré 15, 20 minit apré. Ah bon ? Ah, té mor. Ah, dakor, dakor, dakor. Mé la, ou sa o mié pou le dializ, la ? Oui, sa va, sa va. Sa va mintnan, in ? Ouais, ouais. Mé mi gingn travay ankor in ti pé, mi manz in ti pé. Mi manz ankor bien. Ah, mé lé bon, mi oi parske sé ou sa kuiziné, la. Voilà. Ti Kaf, da, ouais, kou d'min, in, bien sir, in. Ti Kaf, on diré ou la fé sa tout vi, gard koman ou koup zoignon la mèm, té. Moin, ou koné, moin, dan mon, vréman, mon pasion, sé, moin té in kuizinié, moin, avan, in. Té kuizinié avan, alor ? Ah, moin té in kuizinié, moin. Donk, moin la fé la kuizine. Moin té an Frans laba, moin, moin la fé 12 an laba. Ah bon ? Donk, moin té kuizinié. Donk, Donk apré, kan la ariv isi, bin, ou koné, bin, ma fé mon ti zistoir trankilman. Ouais. Mé mi lé plito dan la mizik pasioné. Ou lé pasioné de mizik, hein ? Pasioné, voilà, voilà. Ouais, ouais. Donk sé pou sa, zordi, la mizik lé inivèrsèl, épi donn anou la richès de lamour osi, bin, inportan. Ah, voilà, sé vré, sé vré, sé vré. É zordi, sé pou sa, bin, kan mi plis in zoignon la, hein, mi pou kalkilé kosa sa santé apré, kosa sa fé. La, dan mon tèt, konmsa, ariv mon kaz domin matin, mi sa ékri, oté, moin la parti tèl plas, moin té pou plis zoignon. Kamarad akoté de moin, li té antrin ash lay. Eh bin. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, talèr, ou di anou sa an mizik talèr. Ouais, lé bon, lé bon. Alé, talèr. Hein ? Sa lay la, sa mèm, bin. Bin, nou lé kan mèm, hein, la, na brinzèl, parske néna zandouyèt o brinzèl osi, la. Ah, dakor, dakor, Toto, bin, néna, mi koné pa. Ouais. Hein ? Toto, na tomat. É apré, la, na tout, kosa, ah, na dé ti poulé pou sak i manz pa aswar, tousa, hein, lé bon ? Fé sa, la. Non, bin, pou in ti pé lodèr, omoin. Ah, in ti pé lodèr, alor. Koman ou té fé, la ? Non, sa, Toto i fé sa, Toto i trap sa konmsa, Toto i fé sa konmsa. Hein. Ouais, tomat. Bin ouais, nou, ah, nou, ah, nou, ah. Ouais. Toto i fé sa konmsa, li. Toto, oui, konmsa, alor. Ah, non, pa konmsa, alor. Ah, non, pa vré. Lé bon, ok. La, sé lé tomat. Non, tomat, la, tomat. Ah, bin, kan ou koup tomat konmsa dan la min, zot ? Bin, méyèr. Tradision lontan. Tradision lontan ? Ah oui, sa fé lontan, nou fé sa lontan, sé pa sa fé konmsa, nou. Ah. Ah, nou fé sa lontan, nou. Eh, mèt pa si biyo. Rien du tout. Ah non, li mèt biyo pa, nou. Mé bon, Kevin, ou la vi, sa fé lontan, hein. Ah, bin, si li san li alèz, koman fo fé koman mèm, hein. Fo fé konmsa mèm. Ouais. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. De tout fason, shakinn i kuizine a son, a son Non, la di konmsa, shakinn i anbras son madam a sa fason. Voilà. Konmsa. Sé dopi lo tan avèk Kanal Austral, ou koné pa sa ankor ? Ah, li koné pa sa ankor, li. Ouais, li koné pa, li koné pa, li koné pa. Ah bon, bon, li koné, mé li la pa voulu dir, la. La. Pou lo moman, li koné pa. Mé bon, alor, bon, Toto, ou koné kosa i vé dir, hein ? Ah, ou koné pa, ou ? Ah, li lé timid. San komantèr, Toto la di. La, ou donn Ti Zak pou fé poulé, pou koup poulé. Bon. Hein ? Travay in pé touzour. Ou travay in ti pé touzour, alor ? Ah oui. Ah, di rès pa san rien fèr. Ah non. La, ou koup ali. Ah, pa bon, ah, sé in ti poulé, fé in ti poulé frit ou in ti, koman sa fé sa ? In ti soté, in ti soté san légim. La, pa tro légim, hein, légim tro shèr. Li fé soté, li fé pa, li fé sot par la fenèt. Par la fenèt, li fé sot par la fenèt osi. Lé bon. Koman sa va ? Oté, Malboro lé la, lé mi, sé karé Kanal Austral, la, ah, ouais, konm dabitid, ou vien pa souvan, mé de tanzantan, in ti kou. Oui, mé lé loin, lé loin. Lo piblik la bezoin oir aou. Oui, lo piblik la bezoin oir amoin, épi moin, mi fé in ti lomaz osi, Françoise Guimbert. Françoise Guimbert, ma tant. Ma tant, sa, sé kan mèm in moman pou moin, sa, tout lo moun i koné, nou la bat karé, nou la manzé, nou la difizé sèt semèn la, sur les réseaux sociaux plutôt, hein, pas encore la télé. Ben, sé les 45 ans de son, de 45 ans de scène, ouais, parske ou la shanté, oui, é ke li la fé, ou la fé dans ali, ou la fé dans préfé. Madame Aude, Madame Aude, tout sa la. Daniel Waro, voilà, voilà, tout sa, lété, ah oui, nou la pasé dé bon moman ansanm, voilà, hein, avèk, oui, mé avèk apré, tantine Zaza, hein. Guimbert, nout travay la kolé. Li té ékri amoin, mon garson, li. Ben oui, kan moin té ariv son kaz, la, mi di, matant, la di, vien rouv la port, Zaza, ton zanfan la arivé. Mé moin té konm in zanfan, té fé ben, ah, moin, shak foi, ouais, moin demann amoin an mariaz. Arèt. Oui, la di, non, non, parske, atann, moin, konmsa, li té vé rann in bon parti. Oui. Mé aparaman, i paré, mé té bon parti. Eh, la, matant lavé di amoin, li lavé son tégan, li, solman. Ben, lavé son tégan. Mé solman, té amenn pa son kaz. Bon, Bernard, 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 gard koman ou fé frit. Bernard, alor, ou fé frit poulé. Ben. Hein ? Li fé frit konmsa, san sèl, san rien, hein ? Ouais. Sé bon. In ti fritir, apré, sa fé koi ? In ti asézonman pou fé konm in ti soté, ouais, di amoin. Voilà. Mé bon, hein, Toto, ou prépar son zépis lot koté. Bon, alé, voir, sé bon, non ? Mé mèm, sé parèy, moin. Parske parèy, hein, in instan, sa va, la. Alor, mé, Malboro, ou koné kosa i manz ? Ok. Lé kari kamaron, ouais, poulé frit, ouais, épi in ti rougay zandouyèt avèk brinzèl dedan. Ouais, mé mon zétoil, sé bon, alor. Zétoil, sé bon ? Bon, mon shoval la ariv alèr, alor. Mé bon, talèr, ou shant in ti morso pou nou. Oui. Hein, an omaz a tantine Zaza. Voilà, san problèm. Mé bon, in ti morso talèr, hein. Voilà. Mé bon, alor, ok, alor. Bon, ben, mi lès aou in instan, in instan, nou atak, alor. Ben, atann, mi atak, oui. Mé bon, Patrick osi la arivé la, Patrick. Dèk ou ariv, sa mèt o boufé. Ah, ben. Sa, la, dèk ou ariv, ou fé bouyi zandouyèt. Ben. Ah, ou sa fé ali la, alor ? Ah, Toto. Toto. Ah, ouais, Toto, alor. Ouais. Ben, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Toto, lé bon, lé touzour bon, la, alor. Hein ? Lé bon, alor. Ben, ou fine prépar tout zépis, Toto, non ? Ah, sa lav lé zandouyèt, la. Ah. Ou prépar zinzanm. Hein ? Sé pa zinzanm, dan kari. Ou sa rod in morso zinzanm ? Non, moin, non. Ah, non, non, ou la amenn tout alor. Mé si out kaz, banna tout zafèr, ou alor. Ah oui, ah, ou pran tout zafèr laba, sa, Joseph, i mank amoin, a la fin, i mank amoin. Kosa i mank aou ? I mank amoin fanm, amoin. Ah. Mé fé in ti anons, fé in ti anons. Hein ? Ba, pa bezoin. Hein ? Ah, li vé pi ? Ah, si, ou kroi ou vé pi. Tanzantan, tanzantan, pa toultan. Tanzantan, pa toultan. Pa toultan. Sa va, mé alor, moin, mi anmèrd pi amoin, sa, moin. Anmèrd pi aou, alor ? Ah, non, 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 ah, non, non. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mé ékout, é si néna inn, li, machin, li koné, li apèl aou. Voilà, hein ? Li apèl amoin, li apèl aou. Mi koné pa kèl niméro, mi va trouvé. Apèl pa moin solman. Va trouvé. Talèr, sé moin ki bèz amoin apré. Bon. Lé bon, Toto. La ou al la, va nou stop la kuison la. A lo froid, a lo shod la ? Lo froid. Lo froid. Dakor, alor, hein ? Bon, néna in bon ti pé la, Toto. Eh ben, bon, nou remèrsi osi la sharkitri a la Gama. Non. Hein. Ah, V, V, pardon, sharkitri V, sèt-la. Hein. Voilà, V, Sainte-Marie, hein. Sainte-Marie. Sainte-Marie. Toto, kan pa bonpé, di, oui. Ah, oui, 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 oui. Li èm bouzé, bouzé, bouzé. Li èm bouzé ? Li èm bouzé, li, ben, hein. Li èm bouzé in pé, lé bon, lé bon. Voilà, voilà. Zandouyèt. Koup ali an ti morso konmsa. Ah, atann, mé sé gro alor. Ouais. Pa konm sosis alor. Hein, ou koup in ti pé pli gro alor, hein. Ah oui. Hein ? Ouais. In ti pé an bié tout. Parfé. Ah ouais. Voilà. Mé kouto i koup bien zordi. Ah bon. Zandouyèt. Kèl diférans ant sosis, zandouy é zandouyèt ? Ah, mé la préparasion, pa parèy. Non. Préparasion ? Non. Avèk lé zandouy, sé konm nou. Voilà. Lé zom, sé dé zandouy, lé fanm, dé zandouyèt. Ouais, sé sa ou té vé dir, ou la, hein. Bon, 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 eskiz amoin pou bann madam la, la, hein. Sa, sé in ékspresion de Toto, sa, hein. É sé ki lé sosis ? Ah, lé sosis, sé lé marmay. Marmay. Ouais, kan osi Toto, koman i lé. Bon. Mé bon, ah, poukosa ou marsh avèk dolo toultan, ou ? Non, kan li bien frit apré, fo pa li bril, mé mèt in ti pé dolo. Ah ouais, in pé dolo alor. Bien frit, sé pa bien, hein. É la, ou fé frit lo zandouyèt, hein. Ouais. Hein ? Donk la, ou koup in morso in pé pli gro, hein. Donk ou trap dé morso la, sé la, hein. Lé méyèr. Lé méyèr, hein. Voilà. Ah, Marlboro, Marlboro, hein. Ah, ou gard The Voice. Ah, mi gard The Voice, hein, ouais, ouais, alé, bon, hein. Nou fé in ti koukou a Gérard Louis ki vien d'apelé la, an dizan, li fé in ti koukou la. Gérard Louis, ki té fé, binom ? Ah, sé moin, Marlboro. Eh, bonom, tout korèk laba ? Tout korèk. Sé korèk, korèk alor. Korèk, korèk. Atann, sé moin pa Pom Satini, Kanal Austral, hein. Ah, aswar, dakor. Non, aswar piman, la, piman. Aswar piman. Ben. Mé bon, alor, hein, hein, avèk dé brinzèl, dé zobèrzine dedan, dan out rougay boukané, hein. Non, rougay zandouyèt, hein. Ouais. Alor, pétèt ke Marlboro i koné, parske dopi talèr, mi poz la késtion, banna i atann réponn amoin, mi di, kèl diférans néna ant in sosis, ouais, in zandouy, ouais, é dé zandouyèt ? Bon, moin lé oblizé réponn aou, moin la, moin lé bézé, moin la. Hein. Sosis, on fé avèk la kuis. Hein ? Ouais, shèr a sosis. Ouais. Lé zandouyèt, i fé avèk la tèt. Ah, la tèt alor ? Voilà, la tèt. Hein. É apré, lé zandouy, bin, avèk lé zaba, la kri, lé zintérièr, on lé apèl sa. Lé zintérièr. É la, yèr soir, an plis, amoin tousèl la kaz, moin la pi de fanm. Anfin, moin la pi de fanm. La fanm la parti bat karé shé momon. Ah, bon, té, mé konmsa, koz bien, parske talèr, tout madam i ékout anou la, sa va di, non, i konpran, i koné. Marlboro lé lib. Eh, na 33 an. Hein, na in jeton. Na 33 an, li koné vilin manièr son bonom. Ah bon ? La pa zordi, sa zordi. La, moin bézé rougay boukané brinzèl yèr soir. Hein. Zordi, mi manz zandouyèt brinzèl. Eh ben, dis donc. La, si kontinié, ma fini par ni obèrzine, non ? Ouais, ouais, ni in ti pé mor, talèr, hein ? Hein, Toto ? Ou kri pi moin fémèl boro, la ? Ouais, ni lé zandouy. Non, parske aou apèl ali fémèl boro. Alé, ben oui. Hein ? Sé lo sèl malbar kréol, moin, fémèl boro. Fémèl boro. Ouais, mé nou dé li la sign in kontra, li na droi, hein. Li na droi, alor. Fo pa domoun kan toi, moin, ékri amoin fémèl boro, mé kout pon, moin. La, zoignon vèr, touzour pou rout zandouyèt, hein. Ouais. Lé bon, la, hein. Bon, Bernard, aou, la pa bonpé zépis, ou la ? Kèl zépis ou néna, ou la, la ? Ah, la, mèm in instan, mi prépar. In instan, ou prépar zépis, ouais, ou di amoin in instan, la. In ti pé dan laba. Mintnan, mi sa prépar in instan, pou moin di aou, lé bon. Lé bon, la, ok. In ti soté. In ti soté. Ah, razout zoignon dedan, hein. Mi vien pa tro a koté, mi fé plito in gro plan parske de fé la, la, i donn pa ki la. Ah. Alé, la, tout son zépis. Hein, alor, kosa néna zépis konmsa la ? Lay ? La, lay, piman, zinzanm, la pou moin. Hein. Sé tou, sé tou. Hein, de sèl, i mèt pa dedan la. Toto, pa mèt de sèl la ? Non. Mèt pa de sèl. É la, tout de suit, gard sa koman li la tout de suit la, la, le zone la, la. Ou la vi sa ? On diré safran Plaine des Grecs, la manièr lé zoli. Ben. Ah. É Zofi i donn aswar. Zot i mèt de luil si lo fé ou koi la ? Sa sé safran Bassin la Boue. Mé bon, é la, le lay avèk zinzanm é piman, hein ? Voilà. Hein ? Apré, tout drol, pou ke mon loto i pas la, bor Plaine des Palmistes. Bon, pi ? Ah, sé odi, oui, mé kan ou manz konmsa la, ou di, ah, i di pi rien, la. Ah, i di pi rien, mé bien. Ah, la, in ti rougay zandouyèt la. Hein, é la, tomat la, poukoi mèt ankor dedan la, hein ? Ah, ouais, tomat la, in instan. La, ou wa boug fé zépis, fé kui manzé, lé paradin, ouais. Lé paradin zépis. Ah, gèt. Non, mé Toto paradin zépis, li. Toto i fé sa konm i fé dan sérémoni malbar la, hein ? Ah. I larg dedan konmsa. Hein ? Patrick i tourn. Non. Toto i fé la kuizine avèk manièr. La, lo tomat dedan. Dedan. Ou la aroz in ti pé dolo, hein ? Pa bonpé, hein ? Pou pa ki griy, hein ? Ben. Ben, voilà. Hein ? A di kouv in ti pé, si ou pé, ou pé kouv in ti pé. Hein ? Voilà. Lé zoli, baba. Lé zoli. Ah, té zoli, mi èm manzé kan lé konmsa. Hein. Ah, la, na zépis, déza, di aou, lo kari lé bon. Ah, voilà. Parske kari, défoi, pa bezoin ti gout, hein, mèm o gouté, a lodèr, ou koné lo dégré de sèl, ou koné tout. Ah, voilà. Oui, ah, oui. Sé vré. Sa ma gardé si la fimé, dan la fimé, i gingn tro lodèr de sèl la. Ah ouais, néna asé la, mèm in pé tro, hein. Ah oui, néna in pé tro, néna in pé tro la. Ah ouais. Wa, kan bann boug i gard télé laba la, dan lodèr, dan la fimé, zot i koné si i mank de sèl. Ah, dan lodèr osi, i koné sa. Mon pèr i di amoin, té mal bonpé. Ouais, kan i wa Kanal Austral, zasièt lé gro, di lo vant la poin, mé la télé an odorama la pankor arivé. La pankor arivé. La pankor arivé, la télé an odorama. Bientôt, i vien la. É Malboro, alor, ou répar télé tout koméla. Oui, té Malboro, i fé in pé tout. Koman sa se fé, ou répar télé koméla, ou koné té répar ? Kan ou répar in ordinatèr, ou répar télé. Oui, mé non, mé tout zafèr nou gingn fé, mé solman i fo lo boug i vé. Hein, hein. Lo boug i vé. É la ankor, la antandi Zemmour i vé mèt RSA 1800 éro par boug la. Hein. Boug sa ni ankor pli parès sa, non ? Mé kisa i répar télé apré ? Hein ? Pèrsone i pé répar télé apré. Non, mi répar, moin. Ah, ou répar ? Ah, mi répar, moin. Mé la bank i donn pi larzan, koman i pèy o noir koméla ? Parske, ah, ou, si ou gingn RSA, ou gingn pa fé, fé amoin faktir. Non, moin déklar, moin. Ah, ou déklar, alor. Déklar. Mé si ou gingn RSA 1800 éro, koman ou fé ? Hein ? Si ou gingn RSA, non, lo zour si gingn, kan i gingn 1800 éro, mi arèt travay, mi mèt amoin RSA si moin. Mé bon, la, lé zobèrzine dedan tout de suit, hein, apré, hein. Voilà. Brinzèl. É li sa désann, li sa, hein, Toto, hein ? Hein ? Li sa désann de volim, sa pèrd volim la, hein ? Ou fé kui ali bien. Ouais. Patrick, ou rapèl, la dèrnièr foi, banna la fé in boukané brinzèl. Oui. Hein, té bon, hein ? Ouais. Ben voilà. É la, ou sa fé kui ali, fé kui ali, omoin konmsa, i wa pi ditou lo ti morso brinzèl dedan prèsk. Oui, ouais. Fé fonn ali, karéman, hein ? Ouais. Ah, ouais, ouais. É sa, pou sa la, pa bezoin dolo, parske li lé gorzé dolo déza, li, non ? Li néna déza dolo, li, hein ? In bon fé, apré kouv ali, é lès ali désann, désann, désann. A la fin, solman, donn dé troi ti kuiyèr dedan apré, hein ? Sé sa, hein ? Oui, bon. Sa prépar bann kamaron la. Ah. Bann krevèt, hein ? Ouais. Ben, kisa sa manz tout sa apré la ? Ah, moin la pa demandé, moin, bon. Non, mé na barkèt mintnan, ma Michalette la donn amoin barkèt. Donk, bon, na barkèt astèr, hein. Parske lavé pi lé troi zour la. Mé bon, o fine dékonzélé, lé bon, la. Bon, lé bon, lé bon. Bon, hein. Apré, koman sa fé revnir ali in ti pé ? Ah oui, fé bien revnir avan. Ah, bien revnir avan. Ah oui. Anlèv in ti pé son gou frizidèr é tout sa dedan la. Ah oui, la, oui, son gou glason é tout, hein. Ah oui, oui. Ouais, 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 ouais. Fo bien fé, fo bien fé, é apré, bien, hein. Mé bon, Bernard, ou aroz dolo, hein. Vien voir Bernard, ou aroz dolo dedan. Hein ? La, ou déglas ali in ti pé. Hein ? Zoignon, lay, zinzanm. Sa, sé koi ? Zoignon, lay, zinzanm. Avèk in ti pé sos d'uit. In ti pé sos d'uit dedan, avèk dan dolo, hein ? Mé sa, sé, na fé, i èm sa. Koman sa i apèl ? Koman i apèl ? Christelle. Christelle, ouais. Ouais, donk, èl la in ti poulé kui avèk in ti sos konmsa si lo koté, hein ? É ou larg tout dedan, apré, ou la fé kui apré. Voilà. Voilà, sé bon. Konmsa la, oui. É ou rankont salad de poulé. Bann poulé koméla, i vo pi gran shoz, hein. Hein, poulé fré an plis, hein, bann ti poulé fré, sharkitri, hein. Ouais, ouais. Voilà. Zoignon, zinzanm, Lay osi. Ouais. In pé lay. In ti pé la poud maniok. In ti pé la poud maniok. Ouais. É in ti pé sos zuit dedan. Ouais. Voilà. Donk, in poulé sos zuit, alor. Voilà, sé sa. Sos zuit ki vien fé bien, hein. La aranz ali, la aranz ali. La aranz ali. É avèk in ti pé zoignon dedan, osi konmsa. Voilà. Hein ? Ah, ou pran pa tro de zoignon, talèr li va bandé. Ah non, la sa plis, la sa plis. Ah, sa plis dot, hein. Lé bon, alor. Voilà, mé la, konmsa, lé bon, hein. La, ou lès kui, apré, in ti pé zoignon vèr ou in ti pé... Ouais. Ah ouais, néna in ti pé zoignon vèr dési, apré, lé bon. In ti rougay tomat, hein. Rougay tomat, lé bon. Charline lé pa la pou rougay tomat. Hein, Patrick, Charline lé pa la pou rougay tomat. Travay, la. Hein, ouais. Ben, annuiyan, la, alor. Ouais. Bernard fé in ti piman blan. Ouais. Hein, Bernard fé piman blan bien konm la, hein. Ouais. Ouais. É bien, sinon, nou lès banna domoun Sin-Zozèf fé zot piman, ouais, la, tout in piman. Lé bon ? Jacques, hein, kisa zot i fé bon ti rougay, la ? Rougay, rougay. Ben, sa zot i vé. Piman ? Piman. Bah. Hein ? Ouais. Ah, ou mèm, ben, Ti Jacques mèm, alor. Ali mèm, alor. Hein ? Ah, ali spésialis piman, li ? Ah oui. Hein ? Sé koi son bon piman li fé ? Sé son sos sitron ke li fé la, sé sa, lé bon. Sos sitron ? Sos sitron, bien mèm son rougay tomat, hein. Hein, ben, non, mé tomat lé tro shèr la, la pi tro. Ah, ben sa. Hein ? Bien, kwak nou néna ankor dé troi laba. Sinon, nou na sitron dan la kour. Hein. Mé alé rod dé troi sitron vitman. Sos sitron la. Mé di ali fé in bon sos sitron, ah ouais, on va lèsh, la mamine va lèshé. Lé bon, alor. Dakor, alor. Sa sé koi sa, in ti pé pèrsi ? Le pèrsi i donn le gou. Ben ouais, li la imit aou, li la fé kuizine shinoiz. Ah, sa mèm, moin té alé la Miga, mi di, oté, Bernard la, la shanzé. Ouais. Mé si Malboro té koné, té vien bonèr. Li té di fé in ti zafèr shinoi pou nou, nou na brin d'lay dan fon la kour laba. Oui, ah, mé hein ? Malboro i gout. Ti, atann, sa la ou, la ? Fo sa lav son min. Hein ? Ah, la, poison la, laba, la, gard ali laba. Hein ? Ouais, lé sho. Ouais, lé sho. Ah, lé sho sa, ouh. La, sé sa, in ti pé tro. Sa va ? Lé bon, alor. Pou in malbar, lé méyèr bien. Ah, lé bon. Ti zoignon vèr tout de suite, hein. Voilà, in ti soté de poulé aux oignons. Voilà. Hein ? Avèk in ti pé de la poud maniok andan. Ouais, bon. In ti pé zoignon, in ti pé zinzanm. É sos zuit dedan. É sos zuit. Sé bon. La, lé bon, é apré kèlk minit pli tar, la, li fine désann bien. Bien désann, bien. Ah, ouais. É la, ou va fé kui ali in ti pé a fé dou, konmsa. Oui. Hein ? In ti pé de, si ou mèt in paké de fé, va brilé. Va brilé. In ti pé de fé, lé bon. Lé bon, alor. Ok. Alé, bon, ébin, dan in instan, lé bon, hein. Hein, la di dan vilin marmit, fé bon kari. Sé in vilin marmit, sa. Hein ? La touzour été noir, li, hein. Bon, nou sort devan, la, hein. Ah, gard sa koman i sort partou, avèk luil la, sa mèt dolo la, hein. Hein, lé obligatoir fé revnir le kamaron avan, hein. Ah, lé oblizé, oblizé, hein. Oblizé, hein. Parske, sinon, le gou lé pa bon. Lodèr kri, hein. Ah, lodèr kri, lodèr frizidèr, hein. Voilà. Voilà, hein. La, ou fé rodir ali. Omoin, konmsa, li vid ali de tout son lo. Ouais, sé sa. Tout lo, sa va. Voilà. Ou la, li fri, la, li fri. La, sa i fri, hein. Ouais. É bon, alor, la, sa i fri, hein. Bravo. É bon, é i fé bien, sa va, moin, hein. Inkièt pa, pa la, moin. Sa va ? Ou rès pa la, ou ? Dabitid, ou rès la, ou ? É la, ou sa va pa, ou sa va ? Bon, alé, alé, bèl bout karé. Alé, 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 ou. Voilà. Ben la, koman ou voi ? Ah non, ben, déza, li fé frit lo kamaron, lé déza bien, hein. Ah ben oui. Hein, lé déza bien, hein. Hein, parske apré, tout le moun i fé frit pa. Non, shakinn son manièr. Shakinn son manièr. É la, zoignon tout de suite dedan. Hein ? La, la, zoignon, la, sa, sé in ti rès de lay té dedan, sa, hein. Bon. Ouais, é apré, la, hein, kan ou la fé vnir ali konmsa, la, li kraz pi osi, hein. Ah non, li kraz pa, hein. Voilà. Le sekré d'in bon sos sardine, sos kamaron, sos krevèt, fo fé revnir ali dabor, hein. Ah oui, ah oui. Apré, ou fé in sos konm ou vé, mé si ou la pa fé revnir ali, i manz pa. I manz pa, i manz pa, hein. Mé le vré sekré pou in manz in bon kari rényoné, fo na de luil dedan. Fo na luil. Fo na luil. Ah bon. É la, i mank luil, la. I mank in ti pé, la. La, i mank luil. I mank ankor. Ben, ou la fé sèsh ali tout avèk le kamaron, ou mèt dolo dedan. Ouais. Sé sa. Hein ? Bon, alé, Patrick. Sa va, hein ? Ouais. La koulèr, tout lé bon. Lodèr osi, ouais, oui. I san lodèr kamaron. Hein ? Bon, alé. Hein, kamaron, kan ou fé kui ali, i fo déza lodèr, i santi ali, san lodèr bonèr. Apré, i moud dé ti kamaron. Mé apré, i moud in ti pé, hein, i pil in ti pé osi, hein. Oui, i pil in ti pé. Apré, larg dedan konmsa. Voilà. Sa osi lé bon. I rovien bon sos. Voilà, bin, Bernard osi, défoi, tazantan, ou trap dé ti kamaron, moud in ti pé, pil ali, ou larg dedan, pou lo gou. Ah, i donn in bon gou, hein. Hein, chevakin osi, parèy konmsa. Hein, mèm langous osi, ou pran in pé la kok langous, pil ali bien fin mèm. I donn in bon gou, hein. Bin, voilà, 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 pou donn in bon gou. Zordi, la kuizine lé bonèr. Ah, la bonèr, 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 zordi. La, ou sa razout tout bann zépis dedan, la. Alor, di amoin in ti kou kosa néna dedan. Ladan, néna piman, oui, zinzanm, lay, lay. La poin sèl, la poin poiv, hein. Ah non, poin sèl, poin poiv. Ouais, é poiv, ou mèt ou kan ou mèt piman ? Non. Kan ou mèt piman, ou mèt pa poiv. Mèt pa poiv. É kan ou mèt pa piman, ou mèt poiv. Mèt poiv. Mé bon. La, talèr, ou sa mèt de sèl apré, hein ? Ouais. La, pankor mèt de sèl, la, hein ? Non, pankor. Ah, ou la mèt in bransh de tin, mé la vi, la razout sa an misou, in ti pé su lo koté, la. La, kan ou té gingn koz èk ou, hein ? La vi, koz èk li, son min an dsou i bouz, hein ? Omoin, konmsa, i voi pa son min, li, sé in dézièm Toto talèr. Ah oui. Hein ? Non, ou pa konmsa, ou, hein ? Voilà. Safran. Safran, oui, safran, la. Non, sa, safran. Safran in instan. Pa tout suit. Hein ? Ah, ou sa razout in ti pé luil parske, ouais, i kol in ti pé, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. I kol tro. Oui. Voilà. Voilà. Èk sa, i sra dou. Èk sa, sra bon ? Ah ouais, bin, an tou ka, piman, néna dedan, la, hein ? Non, pa tro. Apré, pa asé, la, alor ? Non. Ah. Non, asé, mé di, oh. Dabitid, ou mèt plis ke sa ? Ah oui. Hein ? Mé la, mi koné pa si tout lo moun i manz piman, hein. Ah, bin ouais, ou na rézon, ou na rézon. Ouais, ouais. Ou na rézon. Fo imazine in pé, sé... Fo imazine in pé lézot. Ah, non. Ouais. Mé kan mèm lavé, hein. Kan mèm lavé. Kan mèm lavé, hein. Non, mé li di aou, li néna in téknik, li la pa for apré. Hein. Bon. Ah bon ? Mé li la mèt tomat tout apré, sa. Ouais. É ou la vi, ali, safran, sé an dèrnié, hein. Dèrnié, dèrnié safran. Ouais, shakinn néna son téknik, la. Hein ? Anfin, marmit zandouyèt. Ah, ouais. Bon, lé bon, néna barkèt zordi. Ah. Hein ? Bon, la vi zordi, mi la mèt in marmit noir si dofé, hein. Marmit, ou la mèt in marmit noir, parske kan ou fé zandouyèt, la, ouais, ou fé dan in marmit noir. Ah bon ? É li lé pli bon. Ah bon ? Bin. Mé bon, dakor, si ou di. Mé sa, sé in marmit la poin kouvèrtir, sa ? Non, li lé la, sa. Ah, ou pran in ot. Mé akoz in marmit noir avèk in kouvèrtir nèv ? Ah, néna in problèm, in boutèy koka, in boutèy délé. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon. Hein ? Sé kamaron i avans, la. La, ou pé razout safran ditou dedan, la, hein ? La, ou sa razout tout safran dedan, hein ? Safran an dèrnié. Pou gingn lo gou. Sa, domoun i plant safran, i koné sa. Hein, lot koté laba, Saint-Joseph, hein ? Safran an dèrnié, touzour. Dèrnié, dèrnié. Dèrnié, dèrnié, voilà. Pa tro, in ti pé, zis pou la koulèr. Voilà, zis pou la koulèr. Ouais. In ti pé lo gou osi, non ? Ah, lo gou, ouais, ouais, ouais. In ti pé lo gou osi, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ouais, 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 li lé la. Ouais. An tou ka, lé zoli, hein ? La konsistans, tout lé bon. Voilà. In ti pé de sèl. Vni gout apré, hein. Apré, ou gout apré. Kamaron, sé pa in sèl, la, pa bon, si na tro, pa bon. Ah, bin oui, si na tro, pa bon non pli. Hein ? La, ou razout in ti pé dolo dedan. Ouais, in ti pé dolo dedan. In ti pé dolo dedan. Voilà. Pou finaliz la kuison, alor. Ba. Ah, lé bon. La, ouais, in sos. In sos kamaron. Voilà. In sos krevèt. Hein ? Sinon, té di in kari krevèt, sé pou in pé la sos dedan. Non, ah non. N'est-ce pas, Bernard ? Hein ? Hein ? Lé zoli, hein ? Lé zoli. Pa bezoin mèt in bonpé safran. Ba oui, pa bezoin mèt in bonpé safran. Ouais. Sé la téknik, lo moun la fé. Ankor dolo, alor ? Ah, pa in ti pé, pa in ti pé. Ouais. Ah, mé atann, li kui, li, machin. Ah oui, parske i fo li kui, sa. Ouais. É voilà, la, ou lès ali kui, alor. Hein ? Oui, la, lès ali kui, la. Lé bon. Bin, nou rovien in instan. Bès in ti pé d'fé pou ou, bien lé bon. Hein ? Li bès in ti pé d'fé pou ou, bien lé bon koman i lé la. Bès koué ? D'fé, vni bès in pé. Ah, bès in pé, bès in pé. Bès in ti pé. Oui, bès in pé. É bon, alor. Ou la sèk tro vit. Non, la, machin, la, tro. Ah, lé bon, la, bien. Ah, lé bon ? Lé bon. Ok. Bon, Malboro, lé prèsk bon, la. Lé prèsk bon. Lé bon, alor. Sa, sé lo dèrnié de la kours, sa, alor. Sa, sé lo dèrnié, sa. Bin. Ah, mé na gout tout. Lé bon, alor, ok. Na gout tout. Bon, bin, lé bon, nou pé alé fé in ti pé la mizik in instan. Anvoyé, anvoyé. Lé bon, alé. Kanal Basin Labou pou rien. In ti pansé pou momon Françoise Guimbert, tantine Zaza. Bin, mi koné pa lo morso par kèr, par kèr, mé in gran plézir, fé in ti omaz pou tantine Dada, tantine Zaza, ke Bondié vèy aou laba, ou lé a sa droit, sé tout sak nou demann. Mèrsi tantine Zaza pou tout sak ou la fé pou nou. Yéba ! Wouhou ! Ki la di maloya pa gayar, ki la di maloya fini krévé, ki la di maloya pa gayar, nou la fini larg sa mounoir. Ki la di maloya pa gayar, ki la di maloya fini krévé, ki la di maloya pa gayar, nou la fini larg sa oté. Oté, di pa sa. Mon tantine Zaza, koman li lé kontan, sa i fé rapèl anou dan lontan. Li sort invitasion pou li rant dan son kouvan, dan son télé, li lé la pou li défoul maloya. Dan son télé, li lé la pou li défoul maloya. Oh la lé, oh la lé, la la la. La lé lé, la lé la la la. Oh la lé, oh la lé, la la la. Oh la lé, la la. Oh la lé, oh la lé, la la la. La lé, la lé, la la la. Oh la lé, la lé, la la la. Oh la lé, la la. Ki la di maloya pa gayar, ki la di maloya fini krévé. Ki la di maloya pa gayar, nou la fini larg sa oté. Ki la di maloya pa gayar, ki la di maloya fini krévé. Ki la di maloya pa gayar, nou la fini larg sa mounoir. Oké, di pa sa. Aba ! Mon tantine Zaza, koman li lé kontan, sa i fé rapèl anou dan lontan. Li sort invitasion pou li rant dan son kouvan, dan son télé, li lé la pou li défoul maloya. Dan son télé, li lé la pou li défoul maloya. Oh la lé, oh la lé, la la la. La lé, oh la lé, la la la. Oh la lé, oh la lé, la la la. Oh la lé, la la. Oh la lé, oh la lé, la la la. La lé, oh la lé, la la la. Oh la lé, oh la lé, la la la. Oh la lé, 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 la la. Sa pou sa, tantine Zaza. Mèrsi, mèrsi tout sa, tout la fé pou La Rényon. Patrimoine maloya la parti. Mé lo kèr lé la, tantine Zaza i rès avèk nou. Indélébil, mon pa lé la. Mèrsi azot. C'est pas le bon. C'est là, c'est là. C'est pas le bon marmite. Allez, hop. Est-ce que c'est le bon cuillère ? Oui. La radio, la radio marche. Si, c'est le bon cuillère. C'est le bon cuillère. Le viol est là. Allez, choisis un bon petit bout pour goûter. Ça. Ah, c'est pour nous, ça ? Jasmine veut goûter ? Non, mais mange pas là. Ah, merde, c'est vrai. Maman, papa, regarde. Salut à tous, c'est Jasmine. Bienvenue à Kanal Austral. Ah ouais, sa Christian, ah bah, ah bah. Tika, out zasièt lé vid, sa ? Oté, mé sa lé vid, o kontrèr. Inn, dé, troi, kat, mèt sa. Ah, in ti pé, in ti pé, in ti pé. Mèrsi pou tout, mèrsi. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Hein. É alor, konmsa, sé ou ki sèrv out mari toultan ? Ouais. Ou fé kui, ou sèrv ali ? Oui. Mé dizon, sé in prins, sé in roi. Mé di aou. Hein, ah bon. Fo pa atann konmsa. Ouais, ouais. É li di aou konmsa, ou lé sa rèn osi ? Sé pa koman nou lé. Ah bon, Kevin ? Hein, ou voi in ti pé madam la, i sèrv aou, i soign aou, défoi ou mèt rès a koté do fé. Ah ben, sé sa, la fé ton amoin son sharm. Ah bon, voilà, voilà. Pa ke sa, mèm, mi vé dir, oh, ben, le fé k'èl i pran soin de moin konmsa, sé sa la fé krak amoin. Sé èl la ni rann amoin, an fin de kont. Ah bon ? Ah ouais, koman la pasé, non ? Di amoin in ti kou la. Ben, tout sinpleman, nou la koni anou an tan ke kamarad o débi, konm ou koné, tout lé relasion i komans par amikalman, é apré, o fur é a mezir, la évolié, nou la vi anou, nou la vi anou, é nou la tonm amouré. Ah, tout sinpleman. Ouais, voilà, voilà, voilà. Nou la tonm amouré é ma trouv in nouvèl shantèz pou amenn pou zot isi. Lé bon, lé bon. Hein ? Aou bouz mon Dié. Ben, la rebrouille, tu sais, parce que ouais, ni an kopin, kopin, la. La di konmsa, ni an kopin de kaz ? Oui, kan zot bo, yo, oui. Ah ! Konmsa, mi di. Ah bon ? Lé vré ? Bien vu, bien vu. Ah, ouais, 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 ouais. Ben, lé bon. Lé pa manti, lé vré. Ben la, sétadir dopi ou marsh avèk dé pla. Mi di aou, mon i di, mi manz in ta. Hein, alé, ouais, lé pa vré. Bah non. Ou manz dé. Sa, sé sa, mésyé. Alé, manz plis ke ou. Oui. Eh ben, dis donc. Mi di aou. Bon, ben, lé bon, alor, mé la, sa sort alor. Mèrsi bien, Ti Kaf, hein. Mèrsi bien pou le kari kamaron. Ah, hein ? Mi koné pa si lé bon, mé zoli, hein. Lé zoli, lé zoli. Ouais, lé zoli, lé zoli. Le gou lé bon, i san bien. I san bon, mé i san bon, mé. Hein. Néna le ti poulé osi, o sos d'uit la. Ouais. Épi apré, de lot koté, néna banna la mèt dan in pakèt zafèr. Sa sé le ri a légim de Jasmine. Ma alé oir in ti kou Jasmine. Jasmine, ousa ou lé ? Jasmine, sa ma alé oir in ti kou Jasmine. Sa oir in ti kou Jasmine, moin. Hein, ben oui. Jasmine, ousa ou lé ? Ben, Jasmine lé la, Christelle. Bah oui, Jasmine lé pa pèrdi, koi. Ah, Jasmine pa pèrdi. Alors, bonsoir, Jasmine, reste là. Non, mé néna in gro plan la-dsi, donk, fini zistoir, i vien a koté la. Hein, mé rès, ouais. Oui. Voilà. Bonsoir, tu vas bien ? Oui, la, mi fé in gro plan. Oh. La, mi fé in demi-plan. La, mi fé in plan. La, shové, hein. Ok, bah, attends, ma détache mon cheveu, alors. Té, gard sa, in ti pé, non, pa bon, in ti pé osi. Quoi ? Hein ? Un petit peu quoi ? Un petit peu, non, un petit peu rien, Christelle, non ? Ben, té. Un petit peu. Oh ! Eh, kosa la amenn laba konm ri laba la ? Té, ben, en fait, ma fé in ri indien un peu à ma façon, parce que, en fait, mi manz pa la viande. Ah bon, d'accord, alors, hein, donc, on fait un riz indien. Oui, c'est un riz avec des légumes. Oui. D'accord. Néna asé pou nou tout ? Ben, mi pans pa, mé... Oui, néna asé pou nou tout, hein, nou va fé in bon ti pé la. Hein. Oui, néna asé pou nou tout, hein. Néna asé pou nou tout. Ben, lé bon, alor. Bon, ben, nou sa manzé, alor. Ben, lé bon. Bon appétit. Bon appétit. Ben, apré, nou artrouv in proshèn foi. Mé bon, avec plaisir. Alé, bon, ok, Christelle, nou artrouv. Hein ? À bientôt. À bientôt. Regard si Vadji, kosa la fé de son tèt. Vadji, montre-moi ta tête, s'il te plaît. C'est quoi ça ? Mais comme Dimitri Payet. C'est quoi ça ? C'est ça la nouvelle coiffure de 2022. Nouvelle année, nouveau changement, ben, c'est les cheveux. I shanj koi la ? Mais les cheveux. Ah bon, d'accord, mé j'espère rien que les cheveux, hein, parce que faut pas sa anons amoin dé zafèr ankor la, hein. Ah non, non, jamais, jamais. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. Oui. Sa pa pran ménaz parce que... Ah non, non. Lé bon, hein. Non, mé sa fé ménaz. Alors, té bien travay in ti pé shé Kaz Kréol ? Franchement, si zot i vé konstrui in kaz, alé Kaz Kréol. Alé Kaz Kréol parske i konstrui bien, dan lé règ, i fé vit, out mézon lé prop. Donk, si ou na bezoin, si ou na in ti bout térin par la, apèl amoin. Nou atann azot. Apèl amoin, pi apèl aou. Apèl tout demoun, té alor. Apèl amoin sirtou, hein. Parske sé moin i répon o téléfone, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. An tou ka, ou la travay in ti pé sèt dé semèn shé Kaz Kréol, in promièr, hein. Ah oui. É ou, parèy, ou la émé ? Ah, sé shouèt. Ah, moin osi, ma fine travay shé Kaz Kréol, hein. Ou fine travay shé Kaz Kréol ? Bien sûr, Salon de la Maison. Ah oui, oui, présentatrice au Salon de la Maison. Totalement. Ouais, ouais, ou la vann in pé la kaz ? Ma vann in kaz, non ? Ouais, ma vann... Si, si, mi kroi bien, ouais. Ouais, ouais, si, bon, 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 ben, avèk zot la, mé mi pé pran ma retrèt alor. Hein, mi pé pran ma retrèt. Hein ? La relève est assurée. Mé bon, ben, ou kroi mi gingn pran ma retrèt ? Non, pran pa retrèt, lé déza fé, la retrèt. Ah ouais, ben, sa va, moin alor. Hein, déza fé. Alé, big up, Kanal Austral. É nou artrouv semèn proshèn, alor. É nou artrouv semèn proshèn pou in ot Plézir Kréol. Mé bon, ok, alor. Alé, nou artrouv. Bonne soirée. À bientôt. Allez, bye. Quoi ? Ah, tu veux goûter ? Tu veux goûter un petit bout ? Oui. Regarde, maman, c'est bizarre. Touche pas. C'est quoi la grimace, ça ? Lé bon ? Bonsoir à tous, c'est Jasmine. Bon, ben, du coup, mi fé in ti big up à tout le monde ki rekoné amoin. à Edith de la Cressonnière, ke la remark amoin dan la ri dernièrman par rapor a mon émision, à tous mes amis que j'aime très fort et que j'adore, à ma famille qui me suit. Et puis, voilà, bisous à tout le monde. Gros big up à toute l'équipe Kanal Austral, les gens qui suivent anou, qui suivent amoin, qui suivent Jasmine, qui suivent papa, qui suivent, on va dire tout le monde, hein, parske mi sa pa sit les noms. Et en plus de ça, mi vé fé in gros big up à une dame très particulière. Une madame ke la, sé vréman la port amoin dan son kèr. Sé Madame Dali. Mi dira pa ousa i abit. Mé Madame Dali, ou koné, ou koné amoin, ou... Ma konstrui son kaz. Ah, justement. Ma la amenn aou vizit out kaz. Ou koné amoin, mi koné aou. Franchement, franchement, Madame Dali, gros bisous, gros big up. Voilà. Il a di maloya, la pagaya. Il a di maloya, fini krévé. Il a di maloya, pagaya. Nou la fini la, sa moun noir. Ok. Di pa sa. Di pa sa. Apa. Di pa sa. Mal baré, di vé pa dansé. Lès ali, lès ali, lès ali, lès ali. Si son shové tonm dan son zié, lès ali, lès ali. Vien ma doné don, vien ma doné don, la pa bezoin pléré. Vien ma doné don, vien ma doné don, bouyon masalé. Chocolat. Si tu me donnes les noix de coco, moi je te donne des chocolats. Des ananas. Cacao. Chocolat. Si tu me donnes des noix de coco, moi je te donne des bananes. Ah bon ? J'avais décidé de savoir son visage qui me souriait. Merci. C'est tout ? Et je criais. C'est pas comme ça on dit. C'est comment ? Demande tonton, comment on dit ça ? C'est quel morceau ? C'est la chanson tout à l'heure t'as chanté. Ki la di maloya, pagaya. Ki la di maloya, fini krévé. Ki la di maloya, pagaya. Nou la fini bord sa. Ah, mé sé ke li shant avèk Daniel Waro, tout. Mi sa pa marsh dan fé, so moin na Bondié. Oté laba. Li lé malad aou, li lé malad amoin. Domoun la loum de kèr, alé dan koin ton kèr. Oté.